Bore da. Bore da. Pwy da chi? Enw I di Dewi Morris. Un o ble da chi, felly, Dewi? O ganolbarth Cymru, oedd y ffrind fi I gychwyn. Ac wedyn dwi wedi bod yn byw yn Derby ers 1964. Beth wnaeth digwydd dod â chi I Derby? Gwaith efo Rolls Royce. Fi'n efo Rolls Royce am 7 mlynedd ar 20. Da chi wedi ymddeol, bellach? Do. Wedi ymddeol ers bron 20 mlynedd o Rolls Royce. O'r gwaith arall am 4 mlynedd. Iawn. O hwyl. Oes gennych chi blant? Oes 2, merch a mab, ac 1 wyres. So, ble mae eich plant yn byw? Mae'r mab yn byw yn Forest of Dean, ac mae'r ferch yn byw yn Dallas. Iawn, beth am eich chraig? O ble mae hi'n dod? Mae hi'n dod o Somerset, o'r hen ardal law yn Somerset. O iawn. Felly, ydych chi'n mynd I Gymru yn aml? Ddim mor aml a fyswn i'n hoffi, ond dwi'n mynd rhyw 2-4 gwaith bob blwyddyn. Mae gen I gartre fy nain yn dal yn hen Sir Feirionnydd. Gerddol Gellai, dwi'n credu. Gerddol Gella. Iawn. Ydych chi'n derbyn gwasanaeth S4C ar y teledu? Na, dwi. Radio? Radio Cymru. Trwy'r gyfrifiadur? Radio Cymru nac trwy'r teledu. Trwy'r teledu? O, cable? Cable, trwy cable. Iawn, dwi wedi clywed am hynny. Felly ti'n gallu gwrando ar galwad cynnar ar dydd Sadwrn? Ydw a popeth arall, ond dwi ddim yn troi'r peth ymlaen ar ôl 8 o'r gloch y nos, achos sothach sydd arno. Ie, wel mae bobl wedi deud hynny. Mae dipyn o bwnc losg. Ond mae yna raglen I ddar o hyd ar Radio Cymru. Mae yna raglen I da fel rheol, ond dim ar ôl 8 o'r gloch. Felly, da chi wedi cadw cyswltiad efo'r iaith er gweith y ffaith ei bod chi yn byw yma yn Lloegr? Diolch, yn ffodus mae mrawd o'm chwaer yn siarad efo fi ar bron bob wythnos fel dwi'n cael dipyn o gyfle I siarad efo nhw. Ac wrth gwrs pan dwi'n mynd adre, dwi'n siarad Cymraeg ar hyd o'r amser. Wrth gwrs, a chi wedi cwrdd o bobl yn Nottingham yn diweddar sy'n siarad Cymraeg? Do. Ac mae'n ddiddorol iawn I cwarfod nhw. Mae nhw'n gasgliad o bobl, rhai o Sir Fôn, rhai o Sir Benfro, a rhai o Sir Gaerfyrddin. Mae'n ddiddorol dros ben. Chos mae Fyf sy'n aelod o'r grŵp na wedi dysgu Cymraeg fel fi. Yn ardderchol. Ond mae pawb arall yn siarad Cymraeg fel iaith cyntaf yno. Ydy. Felly, oes bobl yn Derby sy'n siarad y iaith? Oes, dwi'n ffodus mewn ffordd mae eglwys dwi'n mynd iddi. Mae yna dyn o Gaergybi yn eistedd efo fi fel da ni'n cael siarad efo gilydd. Ydych chi'n gallu ymdopi efo iaith y gogs? Wel, iaith a de dwi'n gallu. O, iaith o hwntw sy'n problem. Na, mae'n iawn. A felly, beth am cylchgronnau a'r papurau newyddion o Gymru? Da chi'n derbyn cylchgronnau? Y Cymro a papur Dolgella y dydd. Dwi newydd ddechrau gweld y papur arall. Y golwg? Y golwg, ie. Ie, y cylchgrawn. Mae golwg yn tipyn bach yn wahanol yn lle ffurfiol mewn ffordd yn iaith. Yndi. Felly... Ac wrth gwrs, mae chydig o y Gymraeg weithiau yn y Camera News ac yn... Oes. Yn y papurau eraill. O iawn. Felly, ydych chi'n mynd i'r Eisteddfod eleni? Wel, mi fydd yn dibynnu sydd fydd pethau, ond gymau yn bala mae gon agos i'r
Felly, efallai mi fyddai i yn eich gweld chi yn y baled. Mae'n reit debyg, achos o'n i'n gweld ar tu allan eich car chi bod chi wedi bod yn yr Eisteddfod a o'n i wedi bod. Wel, gobeithio. Wel, diolch am siarad â fi y bore yma, Dewi. Hwyl am y tro. Diolch fawr, Jonathan.